Де дика дойла шу. Хошал. Вай тахана юха а нохчийн меттан ешаран урок ю. Хьовсийша, мел хаза ю вайна арахь, мел хаза ду вай чохь, дуй? Маьрша дехаш ду вай, хӀуманна сингаттам бац вайна. Школе дахкар, цӀа дахча урокаш яр. Кхин сингаттам боцуш, маьрша дехаш ду вай. Дуьнен тӀехь массанхьа а дац берийн дахар иштта маьрша. Вайна хӀара маьрша дахар хилийта гӀерташ, къахьегна дуккхачу наха. ХӀун олу иштта билггал болчу нахах, хӀун олу? Ала, Ансар. Царах къонахой олу. Царах къонахий олу. Къонахойх лаьцна байт яра-кх аша цӀахь дагахь Ӏамийнарг. Мила вара цу байтийн автор? Ала, Рамзан. Церан автор Сулейманов Ахьмад вара. Ас шуьга и цӀахь Ӏамае аьллера. Хьан Ӏамийна аша цӀахь? Так. Волавал, Ахьмад. Бертахь доьзал, маьрша даймохк, бецах къонахчун ши тӀам, бийца мохкий, моттий бацахь, адамех ца олу къам. Яхъяева Имани. Йийцал ахь. Къонахчун даш оза терза, хӀинца а ца дина бах. Дуьне цуьнца дуста гӀорта беза бу къонахчун мах. Дика хир ду. Хаджиев Жабраил, ахь йийцал. Массо а ирсе волчу хенахь, ирсе хилла Ӏамалехь, каг а ца луш, хало лар а ду къонахчунна Ӏамалехь. Дика хир ду, дика йийци аша байташ. ХӀинца цхьа ши хаттар лур ду ас шуьга. Жабраилс бийцинчу могӀанашкахь каг а ца луш хало лар а ду къонахчун Ӏамалехь. И хӀун бохург ду? ХӀун кагло? ГӀант кагло. Адам муха кагло? Каг а ца ло, амма хало тӀехӀоьттича хӀун хуьлу адаман? Цхьана хӀуманах гӀуллакх хир дац, хӀара дӀадаьлла хӀума ду олий, долу хӀуманах дог дуьллий, цхьана хӀуманах самукъа а ца долуш, Ӏад ша шена чу а волий, шен дог къовлий вуьсу. Цхьа верг цкъа хало хиларх, юха атта а хир ду. Хало хиллера аьлла, со эшам войтур вац, со кхин а дика хьожур ву-кх, сайн гӀуллакх кхочуш хилийта олий, кхин дӀагӀоьрту и стаг. Къар ца валар, дикачунна тӀегӀертар. Мила хилла Шайх Мансур? Ала, Ансар. Иза къонах хилла. Шайх Мансур къонах хилла. Къонахий вай заманахь бу, яханчу заманашкахь хилла. Тахана вай алсам дуьйцур ду Шайх Мансурах лаьцна. Кху тӀехь ас шуна гойтуш кхин а бу вай нохчийн къоман цхьаболу къонахий. Масала, мила вевза шуна? Беной Бойсхар. Мила вевза шуна? Эвтархой Ахьмад. ТӀаккха мила вевза шуна? Тайми Бейболат. Нохчийн халкъ паргӀато, маршо ларъеш, нохчийн халкъана хьалхабевлла, нохчийн тамданаш хилла нах бу уьш. Ткъа Шайх Мансур иза ерриг Кавказан имам хилла. Хьовсал цуьнан суьрте. Цуьнан суьрта тӀехь куйна тӀехула йихкина кӀай аса ю. Иза исламехь ша хилар, бусалба динехь ша хилар гойтуш, хьарчийна и аса. ХӀун Ӏалашо хилла Мансура? Вай тахана цуьнах лаьцна байт доьшур ю, цунах лаьцна вай кхидӀа доьшур ду. ЛадугӀал хӀинца. Вай йоьшун йолу байт яздина Умхаев Хьамзат. Умхаев Хьамзат журналист ву, стихаш яздеш ву, дийцарш яздеш ву, ткъа тахана вай цо яздина йолу «Мансур Шайх» аьлла йолу байт йоьшур ю. Хьаеллал агӀо. 134-гӀа агӀо ю шуна. Массара а шайн книга хьалха а озъяй, дика соьга ладогӀа, шаьш ца кхеташ дош ду-дац хьовса, соьга хоттур ду аша тӀаккха. Дика ладогӀа, муха еша еза, я муха еша ца еза, ойла йийр ю аша. Мохк Ӏалашбан кӀентий боцуш, цкъа цхьа а хан ца хилла вай. Уьш лаьттина кхерар доцуш, сийлахь даймохк ларбеш шай. Ца хилла уьш дуьне лоьхуш, вовшах бетташ бахам цӀе, баьхна уьш эхь-бехк а лоьруш, мел хиларх шаьш миска, къе. Царах цхьаъ ушур ма хилла, Дела вели алдара. Цо кхойкхура, тилар дитина, ийман, ислам чӀагӀдаре. Маьрша дахар Делан совгӀат дуйла хууш волчу цо ерриг Кавказ гӀатта йира, эшош мостагӀчун харцо. Шен са халкъана дӀаделла Мансур-шайхан сийлахь цӀе, вайна юккъехь яха йисна, дозуш мел ду вай дуьне. ХӀинца ас хӀара байт шайна ешча, шу дуьххьара хилла йолу ойла и муха яра? Хаза ярий байт, чулацам хаза барий цуьнан? Хаза бара цуьнан чулацам. ХӀинца хьовсал, вай дӀаяздинарг Мансур-шайх ду. А байт тӀехь ушур ма боху. И муха ду те, хьанна хаьа шуна? Ансар, хьуна ма дика хаьа цунах делла хӀуманаш, хьала гӀатта ала. Цуьнан бакъдолу цӀе Ӏушур ю, цуьнан Ӏаьрбийн маттахь толамхо бохург ду Мансур. Так. А хӀунда тиллина хилла цунна и Мансур аьлла цӀе? Цо шен юрт ларъеш, мостагӀа эшна хилла. Дика хир ду, нийса ду иза. Вахал, Ансар, дукха ваха хьо, дика хаьа хьуна Мансурах лаьцна. Делахь тахана вай кхин а дукха Ӏамор ду иза. Шайх Мансур дукха а ца ваьккхина иза, 30 шарахь бен. Йоккха хан яц цо дуьнен чохь яьккхинарг. Амма и шен доллу дахар цо лелийна хилла халкъан дуьхьа. МостагӀех нохчийн къам лардан гӀиртина иза, маьрша дахийта. Амма Кавказан имам хӀунда аьлла цунах? Хьовсал, цу хенахь бусулба дин нохчашна юкъахь чӀогӀа хӀинца санна даьржина а ца хилла, ткъа Мансур бусулба дин чӀагӀдеш, марздеш, цунах нах кхетош, къахьоьгуш хилла. Цуьнан лаам хилла нохчий хьовха, йоллу Кавказера къаьмнаш маьрша, паргӀат дахийтар. И хилла цуьнан Ӏалашо, хӀунда аьлча нохчашца беш лаьттина ма бац и тӀемаш, кхечу вай Кавказера къаьмнашца а беш хилла уьш. Толстойс, вайна дика вевза иза, вай цуьнан дийцарш дукха Ӏамийна, дукха дешна. Толстойс аьлла хилла: шайх Мансур волчу заман чохь нохчаш вовшийн хӀума лачкъош дацара, новкъахь карийна долу ахча гӀожа тӀе а доьхкий, цхьанхьа кертах дӀахӀоттадора, шен долчо бен и ахча хьа ца эцара. Нохчий бертахь бехаш бара. Хьажал, мел доккха дош ду и нохчех лаьцна оьрсийн воккхачу яздархочо аьлла долу дешнаш. Вуьшта вай дукха дийцина Толстойна нохчий безаш хилла, цо цаьрца доттагӀалла лелош хилла бохуш долу хӀума. А ушур Толстой дуьнен тӀе валале хилла ма ву, хӀеттехьа а Толстойна хууш хилла цунах лаьцна. ЛадугӀал хӀинца, цхьа жиммал дуьйцур ду вай. Вай ма-аллара, шайх Мансур хӀара сурт иштта тӀеман кӀуьрлахь, цӀергахь и ваьллина а волчу маьӀнехь иштта диллина ду хӀара, ша сурт дилла говза волчо. ТӀехьаьжча йоккха маж йолуш воккха хета и, хетий, амма воккха-м ца хилла и. 30 шо бен ца ваьхна иза. Амма и шен дахар цо халкъана дӀаделла ду. Халкъан дуьхьа нохчий маьрша, ирсе хилийта лууш, и лаам болуш, нохчий ислам дин чӀагӀдина, ийманехь баха лууш, къахьегна ву шайх Мансур. Цкъа эскар тӀелеттачигахь Мансурца болу бӀо эшош буй хиъна. И Мансура оьрсийн кара ца вахийта, цуьнца болчу накъосташа вадийтина хилла Мансур. Иза ведда хӀетахь гӀап хилла Анапа, Крымехь йолу, хӀинца-м йоккха гӀала ю иза. ХӀетахь и гӀап хилла, туркойн гӀап хилла иза. Хьовсал, хӀара ю и Анапа. ХӀетахь жимо хилла хир ю иза, хӀара гӀап, крепость. Цигахь туркоша дола дина цуьнан, жима Ӏалашвина и. Амма дукха хан ялале хӀара гӀап оьрсийн эскараша хьаяьккхина туркошкара. И хьайоккхуш шайх Мансур кара вахана. Кара вахча, хӀетахь паччахь хилла йолчу Екатерина шолгӀачунна тӀевигна иза. Цуьнца къамел динчул тӀаьхьа цо иза чуволлийтина, хьовсал, Шлиссельбургский олуш йолу гӀап ю хӀара, Петербурган уллехь. Хьовсал, хин юккъехь лаьтташ ю иза. Хин юккъехь гӀайре тӀехь лаьтташ ю иза. ХӀинца-м цу тӀе доьдуш тӀай ду. Цу хенахь и тӀай ца хилла. Цу гӀап тӀе я лодки тӀехь, я корабль хин кеман тӀехь бен вахалуш ца хилла. Цигахь шайх Мансура 8-9 шо даьккхина. Цуьнан валар муха хилла, мича бахьанийна хилла, я и мича дӀавоьллина, я иза а хууш дац. Иза а хууш дац хӀинца. Хьовсал, и 8-9 шо чувоьллинчохь даьккхина цо. 30 шарахь бен ваха а ца ваьхна иза. ТӀаккха 31, 32 шо долуш керавахна-кх иза. Цо юрт, Ансар ма-аллара, шен юрт мостагӀех ларъеш, мостагӀа юхатухуш толам баьккхинчу хенахь, цуьнан 60 шо бен ца хилла. Вай 11-гӀачу классехь, 10-гӀачу классехь долчу божаберий ду-кх, 60 шераш, 70 шераш. Мел кегий бу уьш, буй? Мел жима хилла шайх Мансур, амма хӀетахь къонахий сиха баккхий хуьлуш хилла. Божабераш даккхий сиха хуьлуш хилла, хала заманаш йолу дела. Эцу 5-6 шар чохь а Мансур ша жима волушехь, шен жималлех марзо ца оьцуш, шен дахар халкъана вецаш дӀаделла. Цундела вайна и дагахь лаьтта. Цунах лаьцна байташ язйо, цунах лаьцна эшарш олу вай илли алархоша. Хьовсал, шайх Мансур хилла ца Ӏа вай нохчийн къоман къонахий. Шуна муьлш бевза хӀокху тӀера? Бейбулла. Эвтархой Ахьмад. Беной БойсгӀар. Хьовсал. ХӀорш бевзий шуна? Алал, Амин, чӀогӀа хьалагӀатта. Иза? Шерипов Аслан. Иза Шерипов Асланбек. Шерипов Асланбек вай махкахь совет Ӏедал хӀотточу хенахь вовшахтоьхна долчу эскаран коьртехь хилла ву Асланбек. ХӀара? Иза Нурадилов Ханпаша ву. Иза а ца ваьхна дукха, иза немцошца беш болчу тӀамехь хӀаллакьхилла, кхалхар хилла цуьнан. Советский Союз турпалхо аьлла йолу сийлахь цӀе а ю цунна елла. Вай юьртахь бу Советский Союз турпалхой, тӀаккха Россин турпалхой бу аьлла цӀе йолу нах. Вай школа хьенан цӀарах ю? Идрисов Аба-Хьаьжин цӀарах ю. Иза а ву хилла Советский Союз турпалхо. Вай юьртара ву Россин Герой волу Басханов Ризван. Вайна уьш вай юьртахой бу, вайна царах лаьцна хаа деза. Дика хир ду. ХӀинца хӀокху меттигехь сан дешнаш ду. Къонахий амал юьйцуш долу дешнаш хьа а харжош, ас тӀе кхайкхинчо, хьа а харжош, хӀокху доски тӀехь иштта шайн меттиг болболчий дӀалатор ду аша, дика дуй? Так. Ну-ка, ИсмаӀил. Хьажал, ИсмаӀил. Къонахочух лаьцна ала йиш йолу дош хьаэца, муьлххара цхьаъ, лахара, лахара хьаэца, лахара. Хьаэца, иза хьаэца, вот хьаэца. Хьаэца. ДӀалаттаде хьайна. Так. Махьмад. ХӀара хьаэца. Рафият. Так, дӀалаттаде. Жалил. Жалил. Так. Макка. Так. Всё. Совдя. ХӀинца вай дисина дешнаш ду ишттанаш. Девне. Хуьлий къонах? Сиха. Питане. Стешха. Сутара. Эладитане. Ца хуьлу. Вай дӀагайтинарш къонахчун амал ю. Халкъана везаш хуьлу, шен са, шен дахар халкъана дӀалуш верг ву къонах. ХӀинца вай цхьадолу суьрташ хьа а эцна, синквейн хӀоттор ю. Къонах. ХӀинца и къонах муха ву? Кхо дош деза вайна. Оьзда. Оьзда. Так. Ши дош деза вайна. Оьзда. Майра. Майра. Тоуьйтур ду вай? Оьзда, майра. ЛадугӀал хӀинца. ХӀинца кхо хан дош деза вайна. Къийсамехь. Мегар дуй иштта ала? Буй и къонахий къийсамехь лаьттина? Къийсамехь. Халонехь. Халонехь. Ну, хан дешнаш ца хуьлу вай, делахь а къийсамехь, халонехь. Кхин мичахь? Маршонехь. Къийсамехь хилла ца Ӏаш, маьрша волчу хенахь а муха ву иза? ХӀун деш къахьоьгуш ву къонах? Вуьшта муьлх-муьлххачу стагах и комаьрша хиларх, оьзда хиларх, маслаӀате хиларх ца олу къонах. Муха хуьлу къонах? Шен са ца кхоош, халкъана Мегар дуй иштта, нагахь санна мегар дац алалаш соьга. Халкъана вецаш. Муьлхара къонах ву иштта? Бакъ волу къонах, жамӀ до вай вешан далийна долчу могӀанашна. А вуьшта вай хӀокху шайх Мансуран хӀара синквейн хӀоттош хилча, хӀун дош яздийр дара вай кхузий? Мила хилла элира вай шайх Мансур? Иза-м вайна къастийра Кавказа имам, нохчийн къоман хьалхара имам. ХӀинца цхьанне хаьий шуна, Мансур дӀаваьллачул тӀаьхьа мила хилла нохчийн къоман имам? Тайми Бийболат хилла-кх. Пушкинан чӀогӀа дукха везаш хилла Бийболат. Цо даима а шен йозанашкахь а гойтуш дерг цуьнан оьзда хилла хилар. Цуьнан, ас шуна дийцина иза. Цхьана масийтта дийнахь некъ бина, цхьана хӀума шаьш дан бохучуьнга дӀакхаьчча, Бийболат ПушкингӀара цуьнца берш ларбеш, шен тобанца царна уьш дӀабуьгуш вахана хилла. Цига дӀакхаьчча царна яа хӀума хӀиллича, Пушкинас цул тӀаьхьа яздина: масийтта дийнахь тхоьца царна некъ бинера цара, кӀадбеллера уьш, гӀелбеллера уьш, амма соьца болчара, оьрсийчара, оцу яа хӀуманна тӀебетталуш яара и яа хӀума. Ткъа оцу нохчаша шаьш хӀинца йиъна хьалагӀевттина долуш санна, чӀогӀа оьзда, цхьа паргӀат яара и яа хӀума. Хьовсал, кӀеззиг долчу хӀуманна тӀехь вевза-кх стаг, вевзий? Стаг оьзда массо а хӀуманна тӀехь хила веза, ша шеца висча а хила веза стаг оьзда. Шу муххале а, божабераш муххале а, къонахий хила даккхий хила дезаш ма дай шу, дуй? Къонахий хила даккхий хила дезаш ду. ХӀинццехь дуьйна Ӏама дезаш ду, марздала дезаш ду, дикачунна, хазачунна, нахана дезачунна тӀегӀерташ хила дезаш ду. Нахана ца товш дерг шегара далийта ца деза. Ца дезий цхьаммо? Ца деза. Вай заманахь а бу къонахий. Дика а ду уьш болуш. ТӀом бац вайна, маьрша дехаш ду вай. Ӏуьйранна хьала а гӀоттий, школе хьадогӀу, школе цӀа дахча, хаза йовхачу цӀеначу хьусамашка нанна хьалха цӀа доьлху вай. Сингаттам бац вайгахь. ХӀара шолгӀа вайн тӀом болабеллачу хенахь, ас цхьана хӀуманна тӀехула буьйсанна наб кхета алийта гӀерташ яра со оцу берашка, хьалхара класс яра иза. Ас хаьттира цаьрга, иштта гӀайбе тӀе корта биллича, иштта хӀун кхета вайна ас аьлча, бомбанаш кхета-кх, элира цара. Ма доккха хӀума ду и. Ма доккха хӀума ду и, дуй? Беро и алар. ХӀунда аьлча иштта хала хан яра-кх иза. 2000-лагӀа шо дара иза. Бомбанаш кхета-кх элира, тӀехула лелаш вертолёташ дара, кеманаш дара, делахь а бераш доьшуш дара, дика доьшуш дара. Ма чӀогӀа лаара берашна деша. Ма чӀогӀа хазахетара царна школе богӀуш. Дика хир ду, хьаделла вайна маьрша дахар. ТӀом сацийнарг, дӀабаьккхинарг, кхин нохчашна ца хин болчу кепара, цуьнца долу хӀума кхачийнарг мила вара? Вайна паргӀато яьккхинарг Кадыров Ахьмад-Хьаьжа ву. Кадыров Ахьмад-Хьаьжа ву. Дала декъала войла и, вайна мел хала хетахь, и хӀинца вайца вац, амма цо болийна некъ дӀакхоьхьуш мила ву? Вай ирс лардеш Рамзан-Хьаьжа ву. Вай ирс лардеш, вай маршо, вай паргӀато ларъеш, къахьоьгуш ву Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан-Хьаьжа. Вай куьйгалхо. Дала сий дойла цуьнан. ХӀинца вай и байт дӀайоьшур ю. Амин, ешал. Мохк Ӏалашбан кӀентий боцуш, цхьа а хан ца хилла вайн, уьш лаьттина кхерар доцуш, сийлахь даймохк ларбеш шайна. Ца хилла уьш дуьне лоьхуш, вовшах бетташ бахам цӀе, ваьхна уьш, эхь-бехк а лоьруш, мел хиларх шаьш миска, къе. Так, ешал, Аминат, ахь. Царах цхьаъ шура ма хилла, Делан вели алдара, цо кхойкхура диллар дитина, ийман, ислам чӀагӀдаре. Жалил, ахь ешал хӀинца. Марша дахар Делан совгӀат дуьйла хууш волчу цо, ерриг Кавказ гӀаттийра эшарш мостагӀчунна гӀарцо. Так, хӀинца Адамс йоьшур ю. Ешал, Адам, ахь. Шен са халкъана дӀаделла Мансур шайран сийлахь цӀе. Вайна юкъахь яха йисна дозуш мел ду вайн дуьне. Дика хир ду, ешийтинчара дика йийши аша. ЦӀахь хӀара байт дагахь Ӏамор ю аша. И цхьа тӀедиллар ду шуна. ШолгӀа, меттигехь хаттарш ду шуна. Оцу хаттаршна жоьпаш дала кечам бийр бу аша. Тахана урокехь Ӏаламат дика болх бира, къаьсттина Ансара. Ансара, Ахьмада, Рамзана, Ясминас, Жалила, ала мегар ду, Жабраила къаьсттина дика болх бира. Ас шуна пхиъаннаш дохкур ду тахана. Кхин ледар буьйш а ца Ӏийра, делахь а вукхарна, Амнатина, Жабирина, Аминина, Адамна, Махьмадна диъ дуьллур ду. Ткъа кхо и шиъ и вай доккхуш Ӏедал дан а дац, даций? Нохчийн маттана муххале а. Вай тахана Шайх Мансур вийци, вай и къонах хилла эли, вайна хӀунда лаьтта и дагахь? Мел дукха хан ю и дуьнен тӀехь воцу, амма цунах даьхна иллеш ду, цунах яздина байташ, уьш кхин а дуккха а ю, вайна тахана цхьаъ бен ца йийцина. И хӀунда лаьтта вайна дагахь? И цо шен дин лардина, шен юрт лардина, къонах хилла. Къонах хилла иза. Дика хир ду. Кхин муьлш къонахий бевзи вайна? Ала. Беной Бойсхар. Беной Бойсхар вевзи. ХӀун амалш йолуш хила веза къонах? Муьлхачу, хьанах олу къонах? И муьлх-муьлхачу стагах олий къонах? Ца олу. Ца олу. Къонах ву аьлла тӀеяздина хуьлий цунна? Ца хуьлу. ХӀунда къастабо наха, халкъо? Къонах ву олий, хӀунда къастабо и нах? Уьш муха нах бу? Хьекъал. Уьш хьекъал долуш бу, кхетам бу церан. Собаре бу уьш, майра бу уьш, тешаме, комаьрша. Амма дукха болу къонахий вай тахана бевзаш, уьш тӀемаш беш хилла, тӀемаш бечу хенахь адам дуьйш нисло, мостагӀа ца вийча, мостагӀчо хьо вуьй, шен тӀеман низам ду иза, Ӏедал ду иза. Амма мостагӀах леташ белахь а, муьлххара къонах а къинхетаме хилла. Уггар коьртаниг къонахчуьнгахь наха лоруш дерг, наха билгалдоккхуш дерг къинхетаме хилар. Ас цунах лаьцна цхьа кица далор ду шуна. Имам Шемал заманахь цхьана бӀо тӀехь бӀо баьллачу командир хоржуш хилла, церан и наибаш. ТӀаккха хӀара хӀоттор ву аьлла цхьа кӀант билгалваьккхина-кх цара. Ткъа и кхана, шен и дуй биъна, оцу бӀон коьрте хӀотта везаш иза а волуш, Ӏуьйранна имам Шемал ша Ӏаччуьра ара а ваьлла хьаьжча, и кӀант гина-кх цунна. Шен говр тӀекхойкхуш, куьг кховдийна, шен говр тӀекхойкхуш гина цунна и кӀант. Ткъа и говр тӀееана-кх. Юха уьш вовшахкхетча, имам Шемала аьлла: «Мегар дац и кӀант хӀотто». ХӀунда мегар дац? Массо а агӀо я ма яра цуьнца аьлча, цо шен говр Ӏехийра, цуьнан керахь хӀумма а яцара цунна яла. Мел доккха хӀума ду и, дуй? Тешаме хилар. Говрана а тешаме хила веза. Говрана а хила веза тешаме, хӀунда аьлча говр ма ю адаман шен дена тешаме. Дес куьг кховдийна, цуьнан керахь цхьаъ ю моьттуш, Ӏеха элла говр тӀееана. И хӀума гича имам Шемала и бӀо баьлча ца хӀоттийна. Нийса диний имам Шемала? Дина. Нийса дина. Цхьаллиг цхьаъ са долу хӀума къонах муьлххачу са долчу хӀуманца къинхетаме хила везаш ву адамашца муххале а. Атта олуш ца хилла къонах. Атта туьллуш ца хилла и цӀе, амма цӀе тиллинехь, цу цӀаро доккхачу декхаре хӀоттош хилла, и цӀе ларъян езаш хилла, шегара ледарло ца йолуьйтуш. Иштта баьхна а бу вай нохчийн къонахий. ХӀинца цу тӀехь вай урок чекхъели, шуна Дела реза хуьлда. Дала Ӏалашдойла шу.